Тупсубатаҕына мөлүйүөн да быыһыа уоҕа диэн кэллилэр. Ону Сиринников Анатолий Маркович баар. Ол этэр Дальнай Востокка уопсайынан бу Уһук Илин сиргэ бу Саха сирин проектора тыын киллэриэхтэрин сөп диир. Хата ону туһанан аха Аха, ото уох ото ол бэҕэһээ минин не диир ха. Бу отой Мэҥэ Хаҥалас, Алдан, Уус кыра баҕайы Хара Алдан оскуолаларын мин бартын ааттаата эптэ. Бу кинилэр бу тыа оскуолалара атахтарын туралларыгар Россияҕа даҕаны бу Уһук Илиҥҥэ тыын киллэрэр проектар быһах оскуолалара баар диэн. Онон хата онно үктэннэрэн как поручение президента осуществляется на Дальнем Востоке диэн ол оннук туохтаан ааттаан ыытыахха сөп концепция. Ну прямо концепция диэтэххинэ билигин эмиэ кэтэмэҕэй диир бөҕө буоллахтара. О, адьас диибит. Концепцията ким да көмүскүү уохтаах. Аны ол другое дело, били былаас хотя сыанаҕа республика былааһы ылбатах хантан үөһэттэн арҕааттан диэн баар буолар. Онно ол баар буоллаҕына ол баар олохто дьайбата буолар. Олор эти Путин Россия Россия Окономан дьайыы баар билэбин. Окономан аҕас кэм кэлиэҕэ айах сылынан, уонча эрэ сылынан. Түөрт, биэс, сэттэ, аҕыс сылынан, тоҕус сылынан ол кэмҥэ буоллаҕына концепция хаҥа тыҥыллыахтаах. Ол онно биһиги тиэрдиэхтээхпит. Ону тиэрдибэккэ хааллаҕына, хааллахпына хитим быстар буоллаҕына дьэ ол биһиги буруйбут. Бу олорор, бу суол тула олорор дьон. Биһиги көлүөнэ дьон. Ол, ол онно ол аҕас кэм кэллэҕинэ концепция бүтүнүүтэ утуруктаах буолуоҕа. Ити маҕан Саргылаах Прокопьевна эппитэ Фугосия диэн саха тыла Фугоска киириэхтээх диэн эттэ. Олор итинник Холорух образовательный стандарт диэн оҕону республика бэйэтэ бигэргэтиэн диэн буолла. Ону туохтуур утарбат. Онтон дьэ федеральный государственный образовательный стандартка ол аҕас кэм кэллэҕинэ дьэ ону бары республика статустаах туохтар республика омуктар кэннэрэ хайаан да федеральный туохха киириэҕэ. Билиҥҥи былааска киирири киириэ Онтон онно хайаан да киириэҕэ. Ол онно биһиги туохтаах тиийиэхтээхпит. Бэлэмнээх уонна билиибитин биэрэн, өйбүтүн-санаабытын тиэрдээн хайаан. Онтон дьэ хаҥаттан да тугу эрэ хаҥаллайаатыыр көлүөнэ тахваттара курдук диэн. Дигинэн бу тоҕуону сылларга концепция үөскээбитигэр бүттээх ити Тамара Ивановна холобурунан көрөбүт. Бүттээх элбэх кинигэ тахсыбыт. Дьон билиэссе диэхпит. Онтон буоллаҕына кэнники кэмнэргэ буоллаҕына министерстволар номинально ким биир үлэлииллэр, концепция политика буолла, государственная политика. Бара турар, ол ким даҕаны турбатаҕа, ким даҕаны кинини хоппотоҕо, ким даҕаны ханнык уурааҕы көтүрбэтэҕэ, оннук бэрт оннук бүттэ. Онон онтон другой диэн хаппаатыбыт, ол баар хайа баарар министерстволарга, кэнники кэмнэргэ. Ол ол күүһүрдүүтэ хайаан да эрэйиллэр. Өйдөөххө биһиги аҕыйах саҥа омукпут, биһиги дьылҕабыт кэскилбит тылбытыттан, култуурабыттан, култуурабыт ыччаппыт кото эрэ турбутун онтон тутулуктаах. Маччы тутулуктаах. Ол иһин биһиги тугу даҕаны куһаҕан оҥорбокко концепциянан үтүөнү, үчүгэйи эрэ оҥоробут. Сахаҕа эрэ буолбатах, төрүт омукка, нууччаҕа барытыгар аан дойду тиийэн. Махтал билигин биһи алтыс түһүмэххэ кэллибит саха тылын стилистиката диэҥҥэ. Ону мааны бүтүн тоҕустан алтыс боппуруоспутугар кэллибит. Ылайбыт буолуохтаахпыт. Онон буоллаҕына, кыра хаалла диэххэ, бу кэнниттэн биһиги үссэниэхпит, чэйиэхпит, онон тулуйа түһэрбит Уонна тэтиммити арыы түккэтэтэр киһи ордук буолуо этэ. Саха тылын стилистикэтин туһунан академик Петр Алексеевич Слепцов санаатын истиэҕэ. Тоҕуттан сахсаһаастаах оҕонньор Тамараны көрсө кэлиэ кэлиэ дуу диэн санаабытым даҕаны ыалдьаахтаабыт Биһиги биир кэмҥэ үлэлэммиппит туохха институкка оччоҕо кини Өккүрэ оскуолаҕа оҥорбут кыысчаан этэ. Бу Тамара Ивановна биллэн турар дьоҕурдаах үлэһит уонна Этэргэ улахан буорахтаах иннигинэн ити эппикки курдук манна барыта эппит бары билэбит. Туохтааны үлэбит уонна үлэлээн бары хайҕаан бары сүгүрүйэн ылабыт. Аны туран мин Кини саха тылын идэлээҕэ исписэлиис буолан хаалла. Кэнники саха тылын мин эмиэ бүтэр-бэтэҕим Рояш диэн этэ. Саха тылын биһиэхэ үөрэтэллэр этэ. Литературатын эмиэ үөрэтэллэр этэ. Тамара эмиэ онно үөрэммитэ. Онно буоллаҕына биллэн турар билигин ханнык баҕарар саха тылын үөрэхтээҕин, саха тылын идэлээҕин кытта эбиттэн үксүгэр баһыйар аны идэлээхэй буолан таҕыста. Иннигинэн мин Тамара Ивановна наһаа үлэһит суоҕун Ону бэйэтэ буорахтаах суохтааҕын адьас элбэх идиэйэлэрдээх уонна үлэлиир, аралыыр уонна этэргэ дылы ити бары билэбит. Туох даҕаны үрдээх элбэх үлэлээх уонна уонна наамай мин сөҕөрүм диэн кини хайаан даҕаны ханнык эрэ саҥа интэриэһинэй идиэйэни этээччи. Уопсай ханнык даҕаны тиэмэҕэ, уопсай даҕаны тиэмэҕэ мана киһи үрдээҕин сир гына түһэр дии курдук буолар. Онон мин Тамараны, Тамара Ивановна дьэ устудьуон эрдэҕиттэн билэр буоламмын ол уруккуттан биһиги хайаан даҕаны улахан элээх улахан үөрэх оскуолаҕа даҕаны уопсайынан норуот үөрэҕириитигэр биир иитэр буолуо диэн аныыр Оннук баар дьон. Онон мен билигин туох дии санаабытым. Саха тылын туһунан кини үлэлэрдээх. Саха тылын туһунан үрдээх интириэһинэй идиэйэлэрдээх. Олус тустарынан мин этиэхпин баҕарбытым буолан наһаа хойутаатым уонна наһаа уһун уонна Суох буолуо. Истэргэ аныгы ыарахан. Ол иһин ити туһунан эппэппин. Статья уруйарым буолуо. Киниэхэ ол истиил саха тылын стилистикатын ити ким ыытта табаарыһын кытта Суруйбуттар, суруйдулар. Вот. Исторический буоллаҕына билигин уопсайынан биһиэхэ олох быһаарыллыбатах, чинчийбэтэх боппуруос. Вот. Ону ити кини эмиэ саҕалаата. Уонна ити кинигэлэригэр элбэх идиэйэлэр киирбиттэр. Онон ити Саҥа хайысханы кини саҕалаата диэн этиэххэ баҕарабын. Онон тура туох диэх. Наһаа оннук этиим суох этэр. Ол сыһыан түбүк туһунан маннык холобур дылы туһуруйбутун барытын мин билэбин, истэбин, ааҕабын даҕаны, кэпсэтэбин даҕаны. Ол иһин Кини уопсай идиэйэтэ биһиги бэйэлээх бэйэбит тылбытын харыстыыр, көтөҕөр, сайдарыгар көмөлөһөр булгуччулаах сорукпут. Тамара Ивановна тылга саха тылыгар үлэлэрин ис хоһооно сүрүн идиэйэтэ итинник. Тамара Ивановна туһунан аҕыйах тыл этэр. Кэбиһэн баран этэбин. Уонна биллэн турар, бары үтүөнү баҕарабын. Саханы тылбаас. Лингвистическэй төрүтэ диэн хайысхаҕа киирэбит. Тыл этэригэр көрдөһөбүт. Ил Түмэн үлэһитэ, тылбаасчыта Людмила Михайловна Апросимова. Мин бу Тамара Ивановна аналлаах кэпсэтиигэ кэлэн турарбыттан эмиэ үөрэбин, махтанабын ыҥырбыккытыгар. Оннуктан бу Тамара Ивановна юбилейдаах күнүгэр кэлэн тураммын, биһиги кэпсэтиигэ кэлэн тураммын кинини эҕэрдэлиибин, кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Оннуктан бу Кириэп диэн Ил Түмэн гранататын туттарытын баарабын. Түмэнин наукаҕа, үөрэххэ, култуураҕа сонуну киэҥник тарҕатар ситимнэргэ уонна уопсастыбаннай тэрилтэлэр дьыалаларыгар сис кэмитиэтин Почетная грамотата. Почетная грамота награждается Петрова Тамара Ивановна, профессор, кандидат педагогических наук, основатель кафедры стилистики якутского языка и перевода с русского на якутский язык Северо-Восточный федеральный университет имени М.К. За вклад в развитие науки Республики Саха-Якутия и в связи с 85-летним юбилеем Мин оттон дьиҥҥэ бэлэмнэммитим, оҥорбутум. Гынан баран эмиэ бириэмэ наһаа ыгым курдук буолла, ылайдыбыт. Онон болоттон мин үлэм туһунан кэпсиэхпин уһаан-тэнийэн хаалыа. Онон буоллаҕына бу миэхэ Тамара Ивановна өйдөһөр бу мен эмиэ нуучча тыллаах нуучча тыллаах үөрэҕи бүтэрбитим нуучча тылы. Ол гынан баран били тыа сиригэр улааппыт элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ учуутал төрөппүттэргэ улааппыт киһи быһыытынан бастатан туран уонна киһинэн киһи били кырдьык ис ис дьиҥэ баар эбит ис дьиҥин сахалыы буоллаҕына сахалыы эйгэҕэ улааппыт буоллаххына оннук тахсаҕын диэн уонна мин нуучча тылын бүтэрэн бараммын олохпор наар саха тылын чулуу дьоннорун кытта сибээстэспитим миэхэ бу үлэҕэ кэлэрбэр Ил Түмэҥҥэ сүүрбэ сылбын үлэлиибин тылбааска. Бастатан туран Кыым хаһыакка үлэлээбитим. Онтон Саха сирэ хаһыакка. Онно барыта улахан аарма суруналыыстары, суруйааччылары кытта үлэлэһэн, кинилэри кытта алтыһан, онтон устунан Түмэҥҥэ кэлэрбэр Горькай аатынан литературнай институту бүтэрбит улахан тылбаасчыт Мария Егоровна Алексееваҕа түбэһэммин кини көмөтүнэн бу тылбаас эйгэтигэр киирбитим. Онон барыта этэр итинник саха тыла олох мин мин ону урут оҕо да сылдьан кыра да сылдьан бэйэм ханыыр этим но биһи кэмитиэ политика оннук этэ нуучча тылын билиэхтээхпин нуучча тылыгар хайаан да ордук нуучча тылын үөрэтиэхтээхпин диэн оннук үөрэнэн баран мин бу бу тоҕуһун билигин бу манна кэлэрбэр тугу эмит көрбүт киһи диэн эмиэ били киһи элбэх бөхтөөх буолуохтаах диэбиккэ дылы хасыһаммын Тамара Ивановна 95 сылтан суруйбут ыстатыйалара иһин барыта миэхэ баар эбит. Олору көрдүм уонна кини онно маннык диэн суруйбут Төрүт тыл төлкөтө диэн ыстатыйатыгар Сорох киһи саха тыла кэнники кэмҥэ чахчы сайынна, кыаҕа улаатта диэн астынар, сорох буоллаҕына тылбыт сыыһырда, мөлтөөтө, ахсаата диэн айманар. Ол аата хайдаҕый? Дьон өссө тыл культуратын үрдэтэр наада эбит диэн өйгө-санааҕа кэлэн эрэр. Ол ис дьиҥэ тугуй, онно туох нааданый диэн эппит. Инньэ диэн этэн туран, били хаһыакка, ээ туохха радиоҕа тахсаллар буоллар апсылыы. Онно мин наар истэбин, ону уонна наһаа куттанабын. Мин тылбааспын туох эрэ диэхтэрэ диэн, туох эрэ кириитикэлиэхтэрэ диэн куруук истэбин, онно долгуйабын аҕай. Ону бу кини элбэх ахсаан туһунан эмиэ билигин кэпсэтиитин тугун ыстатыйатын аахтым, онон мин билигин бэйэм эдэр оҕолордоохпун, эһиги выпускниктаргыт, үс оҕолоохпун, үлэбэр. Олору олорго наставник курдук үлэлиибин, ону элбэх ахсааны туттууларын ити мин олох сөбүлээбэппин. Элбэх ахсааны эмиэ хайдара ону кини маннык диэн эппит Тамара Ивановна. Эрэйдээх буруйдаах элбэх ахсаан форматын сааһылаан туттан тыл-өс культуратын лаппа тупсарар тоҕо кыаллыһуоҕай диэн. Киһи оннооҕор атын омук тылын үөрэтэн билэр дии, төрөөбүт тылы көннөрү түһэр ол айылаах таас хайа буоллаҕай. Ол тылыгар кыһалла түһүөххэ, дьулуһа сатыахха эрэ наада диэн эппит үһү. Ону итинэн эмиэ билиҥҥи ылы итинник Тамара Ивановна тугун мин бэйэм истиҥмит, бэйэм испиттэн таһаараммын көрө, көрө билэ да иликпинэ оннук оҕолорбор тиэрдэр эбиппин диэн үөрэ санаатым. Онон буоллаҕына Тамара Ивановна миэхэ тылы үөрэтэн эрэ баһылаабаккын, сөптөөх эйгэ баар буоллаҕына, оннук дьону кытта алтыстаххына, тыл сүмэтин күүскэ баһылаабыт дьону кытта алтыстаххына, тылы ордук толорутук уонна дириҥник иҥэриниэххэ сөбүн кини миэхэ тиэрдибит эбит дии саныыбын. Онно буоллаҕына, билигин билиҥҥи бойук түмэн туһунан эттэхпинэ буоллаҕына, Оттон Ил Түмэн эрэ буолла республика үрдүнэн улахан стратегия оҥоһулунна дии. Туох сайдар кэскилин туһунан. Онно буоллаҕына бу маннык диэн этиллэ сылдьар. Саха сирин биир баһыйар күрэстэһэр кыаҕынан Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үлэтэ буолар диэн. Онон Россия Хотугулуу-Илиҥҥи өттүгэр баһылыыр-көһүлүүр научнай-чинчийэр уонна үөрэх киинэ буолуохтаах, өрөспүүбүлүкэ үрдүк үөрэҕин флагмана буолар диэн. Онон булана бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет экэниэмикэ наадыйыытыгар экономическай сайдыы, социальнай сайдыы наадыйыытыгар күрэстэһэр кыахтаах үрдүк квалификациялаах кадрынан хааччыйар суолтатын үрдэтии буолар диэн стратегияҕа этиллэ сылдьар. Стратегия былаанынан 2005 сылга диэри туһаайыллар сыалы-соругу быһааран туран 32 сылга диэри сайдыы стратегията буолар. Онон мин бу биһиги университеппыт өссө даҕаны кэскилэ кэҥиэн сөп эбит диэммин үөрэбин. Онуттан Тамара Ивановна маннык диэн эппитин наһаа үчүгэй бэйэм тугум Олохпоротун дьадьабын, төрүт тылбытын сыа-сым курдук тутан, саайын кыаҕын энчирэппэккэ дьэ сылдьыах, нуучча тылы, тылы, нуучча тылын эгэлгэ халыыбынан байытыах этибит. Оччоҕо саха тыла икки тыл күүһэ күүстэниэ, икки тыл кыаҕар кыахтаныа диэн этэр. Ону мин икки тыллаах киһи буолар быһыытынан бу маны наһаа биһириибин. Онтон студеннар миэхэ бу сүүрбэ, сүүрбэччэ сыл тухары практикаҕа кэлэллэр. Оннуттан мин бэйэм уопуппун тиэрдэ сатыыбын. Онно саамай мин билигин оҕолорго этэрим диэн уонна биллэр, кинилэр билиилэрэ-көрүүлэрэ кинигэ аахпаттарыттан наһаа биллэр эбит. Оннооҕор бу билиҥҥи олох Күннээҕи хаһыаты, радионы, телевизоры истибэттэрэ. Холобура, муниципальное образование диэн күн аайы этиллэр тылы кинилэр муниципальнай үөрэх диэн тылбаастыыллар. Муниципальнай тэриллии буоллаҕа дии. Бу хаһыатынан, радионан күн аайы этиллэр иҥин тылы. Онуттан тылбытын итинник харыстаан, бүөбэйдээн кэлбит тылбыт сыыһырыы диэн хороҕор хомойоҕун. Ол гынан баран, эппитим курдук, кэскиллээх дьыала бу тылбаас уонна бу Тамара Ивановна тылбаас судаарыстыбаннай таһымҥа тахсыытыгар улахан оруоллаах. Ону биһи бары билэбит, өйдүүбүт уонна Онно Тамара Ивановнаҕа махтанабыт диэн этиэхпин баҕарабын. Оннуттан бу биһиги университеппыт именно бу кини тылбаас отделын тэрийбитэ наһаа барыбытыгар даҕаны норуокка барытыгар саха норуотугар атын да норуоттарга барытыгар туһалаах диэн Тамара Ивановнаҕа махталбын тиэрдэбин.